comer con mis compañeros, usando el aparato que simula sonidos de huesos rotos. ¡Viene el jefe! Me equivoqué, no es él. ¡Qué fastidio! ¿Qué pasó? Le tocaste el cuello. ¿Estás bien? Ayúdame a enderezar el cuello. ¿Cómo lo muevo? Empuja fuerte. ¿Se arruinó? Estamos fritos, muy mal. Rápido, acomódamelo otra vez. Estírale los brazos un poco. ¡Viene el jefe! Me equivoqué de nuevo. ¿Todavía te duele? Masajéame un poco más. Muévelo una vez. Relájate. Hermano,